Merhaba, ben Berrak. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem bütün karın bölgesini hem de sırtın arka kısmındaki ufak yağlanmaları da yakacağımız ve tüm karnı, kor bölgesini çalıştıracağımız güzel bir egzersiz yapacağız. Aynı zamanda da oldukça yorucu. Biliyorsunuz yaza çok az bir zaman kaldı. Hem sıkılaşalım istiyorum hem yağ yakalım istiyorum. Aynı zamanda da belirgin kas görünümüne kavuşalım istiyorum. O yüzden bugün iki bölgeyi aynı anda çalıştıracağımız tek bir egzersiz videosu yapacağız. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, daha fazla spor videosu görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz ya da egzersizlerle ilgili herhangi bir sorunuz varsa da Instagram hesabım aşağıdaki kutucukta, oradan bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. O zaman bütün karın bölgeniz cayır cayır yanmak için hazırsa, matlarınız da hazırsa, biliyorum artık siz zaten egzersiz yapmak için hazırsınız. Hadi egzersize başlayalım.
just another day, only to scream into the night. Nothing ever tries to change.